urampamagara uvuga ubutumwa ko none kubera ko Imana umujyaje. Amen. Amen. Baneze batabura maze gakokota tinya kamera nk'uko avana. Haleluya. Wanyine muzimerekeje ndamantesha gusa kandi nico bakunda usibye abantu b'inyabye. Abira hirya bakunda kamera umuntu atesha gusa bakamba posting. Haleluya. Niyo kandi ijambo rivuga ngo Imana yonyine ikugerageza. Yonyine ikugerageza. Haleluya. Yonyine ikugerageza. Yobu yaravuze ngo izi ziranyuramo. Izi ko napfushije aba. Izi ko narwaye. Izi ko umugore yanihaka. Irabizi. Haleluya. Izi ko amasho, izi ko byashize byose irabizi. Nyuma yo kungerageza nzava mu meze nkiza. Amen. Isahabu kuvuga ngo igira agaciro nuko anyujijwe mu muriro. Haleluya. Nuko anyujwe mu muriro kugira ngo tugire agaciro mu maso y'Imana nuko tubanza guca mu rugamba. Amen. Umugabo tatubiranga ubutayo. Ijambo rya mbere ni urusaku. Urusaku tugura mu cyaro muri Nora. Ijambo rya kabiri mu butayu ibyo abantu bararanye si babyukana. Amakuru turaranye nyabike siyo tubyukana kubera ko turi mu butayu. Ijambo rya gatatu riranga ubutayu niyo abantu bagira ibyifuzo zo gusaba inyama. Amen. Amen. Muzabaze bene wacu bagiye hakujya kwa Tara nimba ari gufite cy'inya. Ariko yo turi mu butayu tugira ibyifuzo by'inyama. Amen. Amen. Nabwiye abantu ngo tugomba gusengera hari hakurya hagakunda kuko izara dufite nta handi yoshirira. Izara dufite nta handi yoshirira ni kuri amusaza niyo mpa. Haleluya. Amen. Isi ziranyuramo irabizi. Amen. Izi ubukene bwa izi uburwayi bwa izi ngorane za nimara kukugaragaza ubwa uzava mu meze nkiza. Umunsi umwe yo yashinze urubanza natwe tuba turushinga ngo si kuwamana bigenze gute arazamuka ashinga urubanza. Haleluya. Imana amubwira ngo kenyera yo kenyera tubura. Haleluya. Biramubwira ngo se yo wowe igihe nashingaga ifatiro z'isi waruri. Amen. Biramubwira ngo se uza aho urubura depo y'urubura uza aho ruri wiza ngo twitaba nashaka gukora ibitangaza. Biramubwira ngo se uzira inzira imira bizinyuramo gwese wakubwitegeko ryawe ubwira Tanganyika ngo ntitomboke. Haleluya. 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 Umva ibibazo yabajije Yobu igihe nashingaga ifatiro z'isi. Wari hehe mbese wabasha kugisha umuseke wita mbese manico. Urabona abaririmbyi ba hano sizo b'Inyabeke azagenda akajamo akaririmba akantu kangana kagushya yarangiza akabwira abantu ngo ni mu posting. Ya hakenewe imbaraga ubutumwa bwonyine bwiyamamaza. Tekereza ko raza muhanda uririmba akatwinginga ngo tumumanike. Ubutumwa bugomba guhabwa imbaraga. Areza amakuru y'igihe nari ngiye guhindura sisi ariko mbona ko nta mwana naratanga Imana nifite umunyu wo kurunga ibihe bikaryoha. Uyu munyu dufite zerwa no kurunga intoryi no kurunga amashu ariko Imana ifite umunyu worunga ubuzima bukaryoha. Haleluya. Haleluya. Kwasomyana dusoza twakire akoze Imana. Haleluya.
ngo Imana igerageza Ibrahimu. Baramubwira ngo Ibrahimu, fata umuhungu wawe ngo uje kumuntambira. Ibrahimu ngo yari azi ngo ijwi ry'Imana, ngo ni ijwi rya Satani, ngo ni ijwi ry'abantu. Baravuga ngo iyi ni Imana ivuze. Ngo kubera ko ibivuze, ngo ndakora icyo Imana ivuze. Ngo arangije aravuga ngo simbwira Sara amakuru. Nobwira Sara amakuru ngo yo kwamiriza ngo nasaza. Baravuga ngo ngwino tuzamuka. Ngo barazamuka ngo n'abagaragu biwe. Ngo n'abagaragu ngo ntibatubaga kuca Imana ishaka. Baravuga ngo nimusigane muzamuke n'umuhungu wawe. Kugeragezwa n'Imana. Haleluya. Mani shimwe. Hariho za teoloji zibiri namaze kumenya, zibiri. Hariho teoloji y'ingi y'amezi 3 cyangwa imyaka 3. Iyi ngi dusoza ngahamagara bamushenge kuri Goma, kabura ngo ndasoje. Iyo ni hari indi teoloji yo gufuka amano basaza bakere bagiraga. Haleluya. Haleluya. Ngo Isaka ngo abaza se baramubwira ngo se datwa ndi kubana dufite imbugito. Mwikura zindi koresha. Igitambo kiri buveho. Ngabura mu ngavuga ijambo ko umuntu imbere y'Imana. Waravuga ngo Imana iri bwiroke. Iyo mama maze gutakaza ibyiringiro umwana aramubwira ngo kwishira wani rukwanya akamubwira ngo wowe ngo abana basogokuru wanyu ngo naje muno rugo ngo ari abakene bazuguma gutangaza gupfa gusa. Uza gutangaza kubaho. Kubaho mani umwana ngo rakanyishorari ari cuko baramubwira ngo Imana iri bwiroke ngo arasambuka ngo kumusozi ngo yubaka igisani Isaka akavuga ngo Imana iri bwiroke Ibrahimu ngo ndagusogota. Haleluya. Bamare kutubaka neza neza baramufata aramuhambira bamushira neza neza ku gisani. Imana iri mu ijuru ngo ikiza amaso ku bandi bantu batuye isi ngo yahanga Ibrahimu. Abantu uri nkota Imana ngo ndatanga Ibrahimu. Ubwira mareka ngo kwaka. Ngo ntugirisha ubutwa. Menye neza ko nkuru. Menye neza ko nkuru. Haleluya. Amen. Niyangane tugerageze. Umure bano bakobwa bose bazusha. Bano baba bashaka vuba. Uko impamvu bazusha bamwe nuko batabona abanyirabukwe. Banze banyirabukwe ngo wasarendo. Aba bakobwa baba bashaka muri cyo kigeza. Azabwira umuhungu bari mu rugendo rwo gukora ubukwe. Akazamwongorera. Wese ko tuzabana n'umukecuru. Kandi kubera ko twanza ababyeyi ingo zifite akajaga. Kubera ko twanza ababyeyi ingo zifite akajaga. Bezi mani shubaye. Hari inzira zibiri Imana izinyamo itabara abantu. Inzira ya mbere izirotesha abakomeye. Kugira ngo Yosefu yibukwe Imana yarotesheje abakomeye. Ariko ari kintu ngo umunsi avuye muri gereza ngo iravuga ngo Yosefu ngo avuye muri gereza ngo mumaze mu mwogosha. Bano bantu batazabiyogoshesha biragoye kubona n'abakomeye. Kuko habe na mugore gori ntiyo kweza ikiraka. Azagira ngo ntazabona ubwizego neza uko buri. Uzu umucanga. Ndashimane fudu. Isaka biri Imana izikora igiye gutabara izohereza amaboko akomeye. Ndamusamugeza ngo Imana ikoreza amaboko akomeye. Imana ikoreza amaboko akomeye. Kugira ngo Rusi na Naomi bake Imana bohereje Bowazi. Bohereje Bowazi. Ariko tuzamenyana mu ijuru ba. Umunsi bazamagara Rusi na Bowazi ngo nimuze. Bahamagara bakazana mu bushumura wa nyirabukwe tuzare. Hari abatoza amabona mabuke. Udahagutse. Tuzamenya turamenya neza neza. Haleluya. Kamutunga. Wageze kaza shaka gutunga benshi.
abashumba bakabaheza bagakora ikosa bagashaka kwinjira mu cyumba cy'itorero. Simvuze ko gusengera n'ubwo icyo nshatse kuvuga agashaka kwinjira mu mabanga y'itorero. Amabanga y'itorero ni abashumba ahangaha tacu twe. Kibazo dufite itorero ry'uno munsi kibasenga bashaka kumenya abantu aho gusenga Imana. Mundakaza amazamuka akiza ku musozi ngo mana ngo siputo gitanga ameze gute ko wasenze na ubwira Imana ngo mana niyereka. Birigarama yavuze amagambo atatu ko ndasoje. Haleluya. Haleluya. Yaravuze ngo nk'uko ufite inshingano zo kwemeza umuntu ishaka. Notega dufite inshingano zo kuvuga ubutumwa. Ngo Imana ifite inshingano zo gucira abantu urubanza. Ngo umuntu nakwemeza ko uri umunyantege nke ngo uzamwemere n'umara useke ngo mubwire ngo ukoze ibitari byawe. Umuntu nakwemeza ko uri umunyantege nke uzamubwire ngo nukwende mu ntege ariko nurangiza umuseke nk'injiji ngo mubwire ngo ukoze umurimo utari wawe. Urubanza. Tuteseke ulimwengu tutese, watu watushimange, watunene mabaya, hatutautupa ujasiri wetu, tutaendelea kumfuata Yesu. Batangariza hari ibibazo bimwe tuzapfana nabyo. Paul yigaze kwinginga Imana ngo inshuro 3 baramubwira ngo ushaka guca po ngo ubuntu bwanje buraguhagisha. Yego. Amen. Amen. Kwima. Reka ngo Mana ndakenya ngo ubuntu bwawe buraguhagisha. Mugabo ngo pastor umunyamuka ngo umwakobwa yarabyaye gucyarabza. Isi ni gitanga. Iyo duhagutse gucya mwivuga butumwa. Isi zidushaka mu baturanya tubura. Ikinja mu tuvuka na tubura. Ikaja mu mugore akubura. Ikaja mu wana. Kugeze kwikira. None pastor ahagurukanye n'amavuta umwana utangiza kubikira nibarangiza ngo se kurakara bwiza ko yamunaniye kurani isi gusa. Haleluya. Yesu. Amen. No pastor umukobwa yarabyara abanyamakuru bose bamabaza abisi wese pastor ngukuza ubwiriza ngo hano bakwabyara abanyamuka nibaza gusubisa barabura ngo nabyaye umuntu nabyaye marayika nabyaye umuntu nabyaye marayika. Yego. Nakisha kumaguru dutangare namwe muzaje kumaguru dutangare kubera hari Imana yakwimye kugira ngo ikuramire gusa bamutwicara.
tuzoririmba nimugoroba. Haleluya. Tuzamura ibiganza duheze Imana icyubahiro. Haleluya. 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 Amen. Amen. Twicare. Amen. Tugiye kwicara wa. Haleluya. Ngwina. twari dutuse neza nyine mu kintu cyane nyirisi. abo niho tugomba gufatira. Amen. Reka dutangarire natanga isiti. Ariko nyine aho twari tugeze hari hamaze. Munyitondere bunye. Amen. Haleluya. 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 Amen. Amen. Tugiye kumva ijambo ariko tubyumvega twari kumva. Haleluya. Uyu munezero tudutuze. Mureke tubumve cyane twumve ijambo cyane. Uyu munezero tudutuze. Twanezerewe twabonye abantu benshi tutaduheruka. Uyu ni umupasiteri wacu niwe watureze. Nyamubonye ibintu byinshi. Batekereje ibintu byinshi. Tugaza dusengera buri gitondo, buri amanywa, buri joro. Umuntu yagaza amanya gusa ko ari mu muhanda. Mugani wa Mushuba yavuze ngo niwe wari mwiri muhanda. Haleluya. Amen. Pasiteri nahi wacu. Twakishimiye kukubona. Amen. Amen. Twishimiye no kubona mwene data. Imana hantu yamurindiye. Izo ni imbaraga z'Imana. Mureke tuzikurure rero tuzihuze. Amaze kumva ijambo. Reka tuweze Imana icyubahiro. Turanga. Aho wari ugeze. Win.
atakuachilia. Atakuachilia kamwe, atakupigania, atakushindia. Wewe tuliza moyo. Tunataka kupanga nyoyo iliyovunjika, hata wewe uliyeumia njiani. Jipe moyo, Mungu yupo, atakuachilia kamwe, atakupigania, atakushindia. Wewe tuliza moyo. Mara nyingi tumemuona, tunashuhudia hayo. Baba amejidhihirisha, mara nyingi tumemuona, tunashuhudia hayo. Tunataka kupanga nyoyo iliyovunjika, hata wewe uliyeumia njiani. Jipe moyo, Mungu yupo, atakushindia. Wewe tuliza moyo. Tunataka kupanga nyoyo iliyovunjika, hata wewe uliyeumia njiani. Jipe moyo, Mungu yupo, atakuachilia kamwe, atakupigania, atakushindia. Wewe tuliza moyo. Jipe moyo ndugu yangu, Mungu yupo, atakuachilia kamwe, atakupigania.
matatizo ya dunia nitishii kamwe. Njia rahisi ya kwenda mbinguni, bali milima na mabonde, upepo nao unanisumbua. Ukiwa upande wangu, matatizo ya dunia nitishii kamwe. Ninakaza mwendo, sitarudi nyuma. Ninapo matatizo, shida njiani itanisonga. Nitasonga mbele tu, Nitasonga mbele na dua Yesu tu. Nimufariji mwema, Nimufariji mwema. Ninakaza mwendo, sitarudi nyuma. Ninapo matatizo, shida njiani itanisonga. nitasonga mbele tu, Nitasonga mbele na dua Yesu tu. Nimufariji mwema. Nimufariji mwema. Sema kwangu aliyoyaahidi yote, Bwana Yesu atayatimiza. Maisha katika dunia hii ya leo, haidhuru kwangu Baba yu karibu nami. Aliyoyasema kwangu, aliyoyaahidi yote, Bwana Yesu atayatimiza. Maisha katika dunia hii ya leo, haidhuru kwangu Baba yu karibu nami. Ninakaza mwendo, sitarudi nyuma. Ninapo matatizo, shida njiani itanisonga. Nitasonga mbele tu, Nitasonga mbele na dua Yesu tu. Nimufariji mwema. Nimufariji mwema. Ninakaza mwendo, sitarudi nyuma. Ninapo matatizo, shida njiani itanisonga. Nitasonga mbele tu, Nitasonga mbele na dua Yesu tu. Nimufariji mwema. Nimufariji mwema. Nitasonga mbele na dua Yesu tu. Nimufariji mwema. Nimufariji mwema. Nitasonga mbele na
Bwana Yesu atayatimiza. Kama hiki katika dunia hii ya leo, haidhuru kwangu Baba yu karibu nami. Aliyoyasema kwangu, aliyoyaahidi yote, Bwana Yesu atayatimiza. Kama hiki katika dunia hii ya leo, haidhuru kwangu Baba yu karibu nami. Ninakaza kwenda, sitarudi nyuma. Yapo matatizo, shida njiani inanisonga. Nitasonga mbele na jua Yesu tu.
atakuachilia. Simama kwa damu yako, inua macho, tazama Mungu atakuachilia. Ndiye aliyetuita akatupa huduma, ndiye aliyetuita akatupa huduma. Tunamtangaza yupo, Mungu yupo, Mungu yupo. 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 Tunataka kuhama iliyovunjika, hata wewe uliyeumia njiani. ipe moyo, Mungu yupo, Atakuachilia kamwe, atakupigania, atakushindia, wewe tuliza moyo. tunataka Kuhama iliyovunjika, hata wewe uliyeumia njiani. ipe moyo, Mungu yupo, atakuachilia kamwe, atakupigania, atakushindia, wewe tuliza moyo. enyi wanadamu tunawasihi mwamini Mungu. Enyi wanadamu tunawasihi mwamini Mungu. Baba amejidhihirisha mara nyingi tumemuona, tunashuhudia hayo. Baba amejidhihirisha mara nyingi tumemuona, tunashuhudia hayo. Tunataka Iliyovunjika, hata
wangu kwa kazi nzuri uliyoifanya ya kunikomboa msalabani. Nafsi yangu imejaa furaha ya kukutukuza mpenzi wangu kwa kazi nzuri uliyoifanya ya kunikomboa msalabani. Nafsi yangu imejaa furaha ya kukutukuza mpenzi wangu kwa kazi nzuri uliyoifanya ya kunikomboa msalabani. Simuogope shetani na mambo yake yaongo, ameshindwa msalabani. Damu ya mkombozi iliyomwagika msalabani imetupatanisha na Mungu wetu. Simuogope shetani na mambo yake yaongo, ameshindwa msalabani. Damu ya mkombozi iliyomwagika msalabani imetupatanisha na Mungu wetu. Simuogope shetani na mambo yake yaongo, ameshindwa msalabani. Damu ya mkombozi iliyomwagika msalabani imetupatanisha na Mungu wetu. Simuogope shetani na mambo yake yaongo, ameshindwa msalabani. Damu ya mkombozi iliyomwagika msalabani imetupatanisha na Mungu wetu.